Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. Programanın musaafiri bu sabaa vakıdında özel musaafir. Gagauziyanın türkücüsü, angısı çalêr gagauzların canı için, angısı açıklêêr tradiţiyalarını, sevgiyi insana, halkımıza kendi yaradıcılıında. Bu artistin türkücülüü herbir insanın can erinä ilişer, çünkü türkülär temiz, nicä dä onun kendi can eri, türkülär açıklêêrlar gerçää, angısı var büünkü gündä. Bizimnän birliktä Gagauziyanın türkücüsü Dmitriy Kadın. Onu da selämneerim. Dmitriy, sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Hoş geldiniz. Çok saa olun. Enidän sizinnän buluşêrız. Bu sabaa yapacanız tanıtım iki eni türkünüzä. İkisi dä gagauz dilindä. Onnar için birazcık lafedärsek, açıklarsak, nesoy bu kompoziţiyalar, angı temaları bu sıra kendi yaradıcılıınızda açıklarsınız. Bu iki türkü getirdim gagauzun sesledicilerinä. İsteerim danıştırmaa, ani bir yazılı genç olanı bizim yanındakı cannarımızın için, kızlar için. İkincisi dä yazıldı gagauzlar için. Gagauzlar hem dä gagauzkalar. Bu sevgi, bu yaradıcılıınızda bu tema çekiler sevgidän kendi halkınıza mı, nicä düşünersiniz? Osa da bu tam o vakıt geldi mi açıklamaa gagauzları sizin türkücülüünüzdä, gagauzkaları? O yaraşêr hem o tarafa, hem dä bu tarafa. Türkü, angısı yazıldı gagauzlar için, onu yazdı Valentin Ormancı. Türkü kär sürttü bir yıla kadar. Yazdı, hazırdı laflar, bizdä hep aranjirovşçiklän muzıka uymardı yaratmaa. Gelmedi o вдохновение, наверно. Da любой, angı türkü dä isteeriz çıkarmaa, danıştırmaa, göstermää, o alêr bir parça vakıt. Da sanêrım, ani büünkü gündä istedim açıklamaa, ani önümüzdä büük yortular geler, yılın çeketmesi. Sanêrım, ani insana da şen getirecek bu türkü. Sizin türküleriniz herzaman dolu sevgiylän insana, insanın tradiţiyalarına, kendi duuma erinizä. Bu türkü dä "Hey, gagauzlar", acaba nelär açıklêêr? İçindä nesoy önemli sıraları siz açıklêêr, ani genä var çok türküm, angısı baaşış olêr bizim adetlerimizä, bizim kulturamıza. Bu türkü dä gösterer kulturamızı bizim, şenniimizi, birliimizi. Ani biz kabuluz herbir musaafirä, angısı geler bizim Gagauziyaya. Bu türküylän isteerim danıştırmaa, ani kulturamız çıkêr çok uzak erlerä. Biz, var artistlerimiz, angısının kultura, gagauz kulturasını gösterer Moskvada, Turţiyada, herbir büük aylelerdä. Bän yaşêêrım Tiraspol kasabasında, bän dä orada göstererim bizim gagauz kulturamızı. Çok saygılı gagauzlar geler da söleerlär saa ol, ani biz bu erdä dä işideriz gagauz türkülerini, laflarını, angısı gagauz için, gagauzlar için öter, bizim kulturamızı, prazniklär, ani geler önümüzdä. Bu türkü yaraşêr bizim herbir prazniimizä. Yortu türküsü demäk, ölä mi? Tiraspol kasabasında yaşêêrsınız. Burada nicä gagauz türkülerini kablederlär? Seslendirirlär mi onnar? Pek mutlu hem pek islää kablederlär. Söleerim, ani herbir konţert, angısını biz vereriz, verersem solnıy ili grupaylan vererseydim benim, var, işlärdim bir parça vakıt ansambl Vatrada. Biz büük orkestrlän, var pay alêr o orkestrin oyunculuu da, angısına koyêr bir taneţ Dmitriy Stepanoviç, bizim gagauz yaşayan dostum, ani orada götürer bu ansambli. Da biz herbir konţerttä savaşêrız danıştırmaa, göstermää insana bizim kulturayı. Açan gagauz türküsü öter, vardır ölä oldu da, herbir konţerttä var insan kalkêr, bir parça oyunu oynêêr. Bän dä şen olayım, ani barabar biz büün sesledik hem dä geçirdik bu bizim tradiţiyamızı. Valentin Ormancıylan siftä çalışmêêrsınız. Yaradıcılıınızda var başka türkülär dä Valentinnän yazılı. Te bu baalantı gagauz yaradıcı insannarın aralarında ne getirer türkücünün yaradıcılıına, tekstlär diişerlär mi, tematikalar mı diişerlär türkücülük uurunda? Gerçi sesleseniz, te, çoyu seslär benim repertuarıma, hep ölä Valentin dä, o bana yazêr, bir SMS yazıp, deer: Dima, var bendä sana, deer, bir türkü. Ölä Maavi gözlü dä türkü çıktı seslenerä Gagauziya. Ani o gördü, ani bunu bän çalacam, o bana yaraşêr. Benim içimä, benim dolan, ne benim götürer canımı, içimi. Da o bana say söledi: bän görerim, ani bu türkü senin. Всё, bizdä kısadan laf, biz taa çok iş yapêrız, чем boşuna-boşuna lafederiz. Da geçti bir ay, da bän ona deerim, bän türküyü pek beendim, ama bän sana vermedim otvet, ani всё, bän alayım onu. Bän onu birisinä dä göstermedim başka, bän bilerim, ani sän alacan onu, isteyecän çalmaa, yapacan. Da bän çekettim yapmaa, bän ona gösterdim herbir adımını, deerim, te bölä olay, te bu muzıka olay. Bir kerä dä sölämedi, ani demedi, ani yok, beenmeerim bilä, yaraşmêêr sana. Angı da adımını bän gösterdim, o bana ikram etti, kayıl oldu, söledi, ani pek gözäl, pek islää. Bu türkü lääzım gitsin, duyêrım, ani gidecek insana. O lääzımdı geçti yıl konkursta alsın pay. Biz bir iş geçirämedik onu. Türkü hazırdı, ama geçirämedik yapmaa, çıkarmaa hem dä gelmää, pay almaa işlerdän. Ama bän Valentinä deerim, naverno, bölä lääzım da olsun. Te şindi geler bizdä yortular, eni yıl, biz eni türküylän girecez eni yılda. Bendä birkaç yıl geeri oldu ölä, ani isteerim, bir parça vakıt geeri grupa Yasti ölä yaptıydı, ani her ay çıkardı türkü. Bendä dä bir stimul oldu onnarlan. Deerim, всё. Yıl-yıldan geçti yıllar, toplanêr türkülär, etiştirämeersin yapmaa, vakıt, bir türkü alêr aranjirovkasını yapmaa, çıkarmaa. İstämeerim yapmaa ölä, ani istämeeriz, biz komandaylan istämeeriz yapmaa ölä, ani boş-boştan çıksın. İsteeriz, ani çıktın mı, var sesli, herbir artistin var kendi publikası, angısı beener, sesleer, bekleer eni türküleri. Da bu yıl, geçti yıl bendä geçti, hep ölä vardı fikirimdä, ama bu yıl isteerim koymaa neetimä hem dä eni kuvetlärlän isteerim danıştırmaa herbir ay insanı eni türkülärlän. O için dä oldu bizdä büün fevral, ama sanêrım, ani bu iki türkü hem yanvarın ayına, hem dä fevralin. Aha, bölä bir proekti çalıştırêrsınız 2026-cı yılda. Lääzım nasıl bir dokuş koymaa proekti, ani olacek lääm yapmaa. Hayırlı ideya. İi ki, ani tutturmuşsunuz onu. Olsun bir çellendj gibi başka da artistlerä genä ii olacek, çünkü bizim artistlerimiz, onnarın hatırından gagauz kulturanın türkücülüü ilerleer hem dä zenginneer. Ozaman, Hay gagauzlar, sesleriz mi? Sesleyelim. Buyurun. Güneş çıktı bulutlardan, sevinçli insan. Gagauz yortusu kutlanêr bizdä yıl-yıldan. Aşçılar kaç-kaçındı, donaklı masalar. Şen bir horu çekelim, hey gagauzlar. Hey, hey, hey! Var ol, yaşa şen, gagauz insan. Çok renkli hem dä mutlu etsin bu yurdu. Bucakta käämil küülär var kerdä duyulsun. Birliktä insan yaşêêr, hep ölä olsun. Taptazä kaurmanın kokusu büüler, kıpkırmızı şaraplar filcannar atlêêr. Musaafirlär yortudan çok mutlu kalsınnar, kabarsın kök gözümüz, hey gagauzlar! Hey, hey, hey! Var ol, yaşa şen, gagauz insan. Çok renkli hem dä mutlu etsin bu yurdu. Bucakta käämil küülär var kerdä duyulsun. Birliktä insan yaşêêr, hep ölä olsun. Halkımız müketli her erdä anılsın, dilimiz unudulmasın, adetlär yaşadılsın. Ko arif büüsün bizim evlat boylarımız, evlerini dä brakmasın yaşayannarımız. Hey, hey, hey! Var ol, yaşa şen, gagauz insan. Çok renkli hem dä mutlu etsin bu yurdu. Bucakta käämil küülär var kerdä duyulsun. Birliktä insan yaşêêr, hep ölä olsun. Var ol, yaşa şen, gagauz insan. Çok renkli hem dä mutlu etsin bu yurdu. Bucakta käämil küülär var kerdä duyulsun. Birliktä insan yaşêêr, hep ölä olsun. Türküyü sesledik. Dima, ne kadar sizä önemli millet adetlerini, motivlerini kullanmaa kendi yaradıcılıınızda, gagauzların? Bän herbir türküdä savaşêrım bu götürmää uurda, ani insan çalarkan, insanı şendirmää hem göstermää bizim kulturamızı, bizim motivlerimizi. Publika konţertlerdä, oluşlarda olsun, aylä yortuları olsun, sţena. Nasıl kablederlär sizincä artisti, gagauz artistini? Biz uje anılmış, yıl-yıldan insan tanıyêr, sokakta karşı gelenä seläm verer. Bän herbirini tutamam aklımda. Gözlän bän bilerim, neredä gördüm insanı. Ama bän sţenadaykan, insana, çalarkan savaşêrım insana bakmaa suratına, gözlerinä, da annasınnar benim, isteerim göstermää benim içimni. Da pay onnar da alêrlar bilä benim duygumu, ne için bän çalêrım, nesoy laflar, nesoy muzıka. O şindi açan ellerimi kaldırêrım, var orada, angısı insan barabar görüp, bakêr gözlerinä da oynêêr bennän bilä. Te bu dialog publikanın nesoy da oluş olması, ne kadar artistä deyni önemli? O pek yakın, hem pek, laf, ölä важный moment bizim, bizdä. Zerä insanın bakışı, insanın herbir adımını bizä deyni o bir saa ol söleer. O var nicä laflan sölämesin insan, ama bakışınnan hem dä nesoy götürer kendini, o söleer bizä, götürer bizä bu içimizä, deer saa ol. Bizdä dä herbir artisttä, sanêrım, ani bana kuvet verer, ani lääzım yapmaa öteyä dooru. Burada durgunmamaa, lääzım taa yapmaa. O şindi bän şindi savaşêrım genç olannara da olsun, ne seslemää, gagauzlara da var rus türkülerim çok, angısını isteerim bizim gagauzu danıştırmaa benim repertuarımda, ani var rus türküleri dä. Da genä var motivlarlan, angısı gösterer bizim kulturamızı. Dima, Türkücülüündä var türkülär gagauz dilindä, rus, moldovan, bulgar, angliz dilindä türkülär çalêrsınız. Publika angı türküleri taa pek sever, sizin bakışınıza görä, angısı onnarı kızıştırêr? Publika kızıştıran türkü olacek, angısı anılmış pek. O, alacez любой artistin türküsünü, angısına известный. Ama biz angı da türkü almasak, eer bän komandaylan bilä biz çalêrız, neredä pay alêrız, biz yapêrız kaver onnara. Angısını insan sevdä işider. Ani bölä dä öter bu türkü. Ama her erdä bän savaşêrım büük prazniklerdä almaa pay kendi türkülerimnän. Danıştırmaa kendi avtorskiy türkülerini, angısını yazêrım, yazêrlar bana benim uurumda. Avtorluk türküleriniz çok mu var? Var. Bu yılda çıkacek iki türküm, geçti yıl çıktı hem rus dilindä, hem gagauz dilindä. Bu yıl bendä te Valentin Ormancıylan bir türkü çıktı. Bendä onunnan var taa proektta iki türkü. Bir cana yakın, pek gözäl, yavaş türkü olacek, медленный. A şindi bir türkü dä çıkêr, angısı Baurçuk küüyündän Galina Danajı yazdı. Sanêrım, ani insana genä işitecek, İi, hoşuna gidecek. Gidecek. Angı moldovan türküleri var taa repertuarımda, ama onnarı işleeriz barabar avtorlan, kim bana yazdı. Angliz türkü dilindä, bulgar dilindä, onnar türkülär, angısına anılmış uje. Biz onnarı kaver yapêrız da konţertlerdä çalêrız. Orkestrlan ili barabar benim komandaylan, ili dä solo. Yalnız. Eni türkünü, sölediniz, Galina Danajı çıkarttınız kız için. O pek yalpacık bir türkü. Bu sanki bir toplam bir süret, kızın süreti oldu. Osa da nesoy yaşamaktan mı alınma deyecez, nesoy kalitelär, harakteristikalar, ani kızı açıklêêrlar sizin türkünüzdä? Oldu bölä yaşamakta da, angısını sän göresin, ne zamansa gördün kızı, karıyı da, söleersin, ani te bu laflar yaraştı benim içimä. Bana açan Galina yolladı lafları, искусственный bu intellekt muzıkayı gösterer, ama bän isteerim kendi muzıkam olsun, angısını bana taa yakın. Biz Galinaylan yaparkan ilk türkü, biz geldik bir uura, angısı genä Baurçu çocuklar için anılmış oldu, Seslä, gitti islää. Bu kız için bän okudum lafları, bän srazu söledim, ani deyim, bän isteerim bu olsun hızlı türkü, angısı seni kanatlarını uçuracek, yapmaa nesoy da bir islää hatır, getirmää sevgi kızına, kimin yok eşi, bulsun eşi. Bän istedim ölä olsun, ani seslärkän duysun herbir kişi, ani o diil yalnız. Onun var yandakı kişisi. Da genä sevda teması. Da. Ne kadar sizä yakın bu tema? Ne kadar o çok sizin türkücülüünüzdä gösterilener türkülerdä? Bana srazu yakın oldu. Zerä laflar söleyim, ani bana pek yaşamak uurunu genä gösterdi, ne zamansa vakıt bendä ölä oldu. Da isteerim göstermää. Kızlar için dä türkü gagauz dilindä. Muzıkayı zor mu sıra geler yazmaa, deyecez, nicä sölediniz, ani seslediniz onu bir versiyada artık, bekim nesoy vardı, ama kendiniz kendi ideyanızı geliştirdiniz bu türkünün melodiyasında, hem taa da gagauz dilindä. Bän, açan sesleersin hazır bir uje melodiya, taa zor nesä düşünmää. Zerä senin kafanda hep o öbürü geler. Notalar öterlär. Da bu türkü taa zor olêr yazmaa. Bu türkü dä geçti bir melodiya, iki melodiya, biz oturduk, savaştık akordları yaraştırmaa. Yaraşmêêr, yaraşmêêr, yaraşmêêr. Geçti bir ay, iki ay, deerim, hadi. Olacek, bunun da sırası olacek. Biz kofe içärkän oturduk Seröjaylan da, Bän ona pay çalêrım sesimnän. O da alêr klavişada akordları. Biz durgunduk, bir parça çaldım, durgunduk. Deer, ya dur, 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 te bendä dä var bir iş. O da düzdü, yardım etti düzmää taa öteyä dooru akordları. Da tölä barabar olêr türkülär. Zerä yalnız, bän söleyim herkerä, bir türkü çıkarmaa gider pek çok vakıt, pek çok kuvet lääzım, yalnız onu pek zor yapmaa. Açan daje bir tatlı laf, sana telefonda açıp da söleerlär, ani, Dima, nasılsın, islääsin mi, nelär yapêrsın? Sän dä paylı olêrsın, deersin, ani, te var da oldu da, ani, deyim, te geldik, türkü yazêrız. Hadi, kolay gelsin sana. O zaman da ölä olêr. Kolay çekeder gitmää dä yaşamakta. Tölä isteerim, ani olsun herbir kişinin kanadı, kısmeti, angısı telefon aşırı yakın olacek, bir tatlı laflan, yaşamak ta başka türlü gider. İnsanın ürää açan temiz, duyguları temiz, düşünmekleri, o zaman olêr ürektän, candan da gözäl kompoziţiyalar, angıları insanın üreenä yaklaşêr. Bunu siz publikaylan da paylaşêrsınız, kendi oluşlarınızda, kendi konţertlerinizda. Kabledersiniz o kuvedi, o energetikayı, ne siz verersiniz publikaya, nicä duyêrsınız? Bän esap aldım, ani hem kablederim, publika islää verer energetika, ama bendä taa, bän taa alêrım onnardan da ne vermeerlär. Zerä insanın açık, konţerttä dä. O geler dinnenmää. Çok insan bıkêr işlär dä, zanedi var, da bizdä bu orada kulturamızda var dinnenmäk, yortu bir, angısı gelip tä biz dä ondan paylaşêrız bizim türkülärlän, danıştırêrız türkülärlän. Da insan bizä pek hatır yapêr, da işte bu energetikanın öteyä dooru da başka isteersin naşey yapmaa. No, kabledersin. Ama artist tä büük kuvet koyêr sţenada, ki şenlendirmää insannarı, birazcık onnarı cannandırmaa, göstermää hem dä annatmaa. Türkü çalarkan biz annadêrız koca bir istoriya. O 3 minutluk var nicä olsun türkü, ama onun büük istoriyası var. Halkınızı seversiniz, karı tarafına da saygıyı güdersiniz. Bu sizin yaradıcılıınızda belli olêr. Şindi kızlar için o zaman bir türkü sesleyelim. Sesleyelim. Hadi bakalım. Senin kıvrak boyuna imanım gitti. Soluumu çekämeerim, kuvedim bitti. Nasıl bir saman gibi ateştä yaktın, nasıl bir hırsız gibi canımı kaptın. Kız, kız, gözäl kız, o üzün nasıl yıldız. Kız, kız, gözäl kız, bän bıktım durmaa yalnız. Kız, kız, gözäl kız, bän sensiz bir kanatsız. Kız, kız, gözäl kız, tek kuvam balsız, tek kuvam balsız. Karadeniz gözlerin, kaşların duruş, dudakların çok gözäl, ver bana öpüş. Bir kıpıma dön bana, sana bakacam. Bu avşam sokaa çıkma, seni çaaracam. Kız, kız, gözäl kız, o üzün nasıl yıldız. Kız, kız, gözäl kız, bän bıktım durmaa yalnız. Kız, kız, gözäl kız, bän sensiz bir kanatsız. Kız, kız, gözäl kız, tek kuvam balsız, tek kuvam balsız. Tez giderim dünürlä, bir lafça sölä. Ne kadar zeetlemä var netin bölä. Bän kayılım hepsinä, sade ol benim. Sal seninnän, sevgili, şen olur evim. Kız, kız, gözäl kız, o üzün nasıl yıldız. Kız, Kız, gözäl kız, bän bıktım durmaa yalnız. Kız, kız, gözäl kız, bän sensiz bir kanatsız. Kız, kız, gözäl kız, tek kovan balsız. Kız, kız, gözäl kız, o üzün nasıl yıldız. Kız, kız, gözäl kız, bän bıktım durmaa yalnız. Kız, kız, gözäl kız, bän sensiz bir kanatsız. Kız, kız, gözäl kız, tek kovan balsız. Tek kovan balsız. Bän bilerim, ani geçän yılın bitkisinä dooru siz verdiydiniz konţert. Hem dä her yılın bu konţertleri verersiniz. Bu insannar, kim severlär sizin yaradıcılıınızı, türkücülüünüzü, onnar ileridä neredä sizi görebileceklär, angı sţenalara çıkacenız? Bän isteerim çıkmaa hem burada, Gagauziyamızda, sţenalarda, Çadırda da, Baurçuda da, herbir savaşmaa, herbir, kim kabul edecek. İnsan Tiraspol kasabasına da geler, herbir konţertimi açan görer, ani biz vereriz konţert komandaylan, o zal ilktän taa boşluydu. İkinci konţert taa dolu. Benim birkaç yıl geeri angısı oldu solnıy, o en büük zaldı, o doluydu. Orada sadecä avtorskiy türkülerlän. A geçti yıl angısı konţert, biz danıştırdık insanı anılmış türkülerlän dä, gagauz türkülerlän dä, avtorskiy türkülerlän dä. Oldu bir kvartirnik esabı, angısını biz insannan nicä bir masada, bän onu nicä kendi evimdä kabul ettim. Soruş yaptık, lafettik. Sţenada biz yaptık ölä, ani geçti bu konţert nicä bir musaafirlärlän. Konuşmak. Konuşmak. Da sanêrım, ani bu yıl bän gelecäm sizä genä bu konţertlän. O zaman bekleyecez. Çünkü açan çıkêrsınız sţenaya, siz herzaman kollektiv olsun, grupanızlan çıkêrsınız, da hep bir oyuncular var sţenada, sţena herzaman dolu. Hem dä publikayı hep bir kızıştırêrsınız, meraklandırêrsınız, nicä söleersiniz, oynêêrlar sizinnän bir erdä, sesiniz var, yaradıcılıınız da şencä hem dä şindiki zamanda şu vakıda görä. Bu türkülär, angıları çıkaceklar bu yılın içindä bu proektä, olaceklar videokliplarlan da mı, osa da sade türkülär, audio versiya çıkacek? Genä geçäm geçän yıla. Zerä geçti yıl bän istedim yapmaa videoklipleri. Uymadı. Naverno, hep, nicä söleerim, ani bu yıl lääzım bundan çeketmää. Var angısı uje yazılı sţenariyda kliplerä. Sanêrım, ani bu proektä angısı kendimä koydum. Deyecez, ani ileri erä çıkarmaa. Sanêrım, ani savaşacam yapmaa ölä, ani kliplerlän dä çıksın. Var mı ölä bir fikiriniz, ideyanız, duet yazmaa kiminnänsä Gagauziyanın, ne bileyim, Pridnestrovyanın artistlerinnän bir kimseylän? Bu fikirimdä hiç çıkmêêr. Bendä çoktan var bu proekt, angısını isteerim çalmaa artistlärlän. Lääzım sadecä yaratmaa, yazmaa, hem dä kiminnän isteerim, o da kabul gelsin dä, sanêrım, ani bän vardır Lüdaylan tukan lafettim bu iş için. O deer, bän kabulum her kerä, kapum açık, yapacez. Bulmaa lääzım vakıt, hem dä te o, naverno, gelmedi te o vakıt, angısı var nicä deyim, ani hazır. Ölä vakıt ölä iş, angısını bilmeersin, ne sabaa olacek. Sanêrım, ama fikirimdä var, ani bizim artistlärlän yapmaa. Hem Tiraspolda da var, hem dä burada. Ama burada bendä var taa büük kolaylık. Kolaylık, zerä gagauz dilindä burada taa çok artistimiz var. Bu yolu açan almışsınız, bu yıl da sizä kolay desin dä, akana bilerim, ani kolay pek tä olmayacek, çünkü herbir ay çıkarmaa birär yaratma, bu zor bir iş, ama yolunuz açık olsun. Çok saa olun. Komandanıza büük bir ilham sizä, hem dä o publika olsun, angısı sizi tutturacek, hem dä bu kuveti sizä verecek, neredän çarpasınız. Çok saa olasın. Bu ideyaları hem dä proektleri. Var proektlär, angısına orkestralän da öter. Türkü, angısını "Mamu", biz yaptık onu orkestralän, rus dilindä. Taa var proektimdä, angısına koyulacek Vatra orkestrına, hem dä bizim orkestr, angısı Tiraspol kasabasında büük orkestralän. Te bu proektlär isteerim yapmaa orkestralän. O taa başkaca, çok instrument, masştabno öter. Sanêrım, ani ora çıkacek. İsteerim sölemää, olsun saalıınız, kısmetli olarsınız. Şenniktä olun. Bilä barabar da uurunuz her sabaa çeketsin islää dalgalarlan. Bölä nicä oldu bizim konuşmamız Gagauziyanın türkücüsünnän Dima Kadınnan. Sizä dä gözäl gün sırasını dileeriz. Musaafirimizi geçärkän sizä dileerim, bizimnän birliktä kalasınız, çünkü programamız taa ilerleer.